Pariwisata ring Bali sampun ketah sida ngedautin manah wisatawan, sangkaning panglaksana pariwisata sane rajeg nglimbakang inovasiipun. Sakadi antuk nyiagayang genah wedding venue sane unik majeng para wisatawan. Bali sampun ketah kauningin antuk taksu budayaipun. Taksu punika kabuktiang ring kawentenan wisatawan mancanegara sane kedaut manah antuk liburan ka Bali. Kawentenan budaya miwah seni Bali sida pinaka genah majeng kauripan wisatawan mancanegara. Sakadi ring pamargin upacara pawiwahan wisatawan sane akeh kamargiang ring Bali manutin budayaipun. Panglaksana pariwisata Nyoman Eriawan maosang, selah puniki majanten dahat kabuatang saha mangda kadabdabin olih stakeholder ring Bali. Pawesananipun majanten sida nincapang pendapatan Bali malarapan nyiagayang genah utawi wedding venue sane unik, sane ngawinang para wisatawan kedaut manah antuk rauh ka Bali. Banyak sekali, khususnya wisatawan yang melakukan wedding yang sangat banyak di Bali. Dengan adanya itu, kita mengambil segmen itu, tetapi dalam hal ini UC bergerak yang sangat-sangat eksklusif karena keterbatasan tempat, sehingga kami bergerak yang sangat-sangat eksklusif sekali. Ritatkala pamargin MICE utawi Meeting Incentive Convention and Exhibition sane kamargiang olih pamrintah, kakantenang sida nincapang pangrauh saha bobot wisatawan sane rauh ka Bali. Jaya Kusuma.